Маршал ду шуьга, здравствуйте! В студии Диана Хармуш. Это информационная программа «Неделя». Я и мои коллеги расскажем вам о самых заметных событиях прошедших семи дней. Но сначала коротко о главном. Спортивные объекты мирового уровня и уникальный гипермаркет строительных материалов. Глава Чеченской Республики провёл инспекцию по крупным стройплощадкам региона. Бассейный комплекс, теннисный комплекс, всё, это всё объект, ну, с опережением графика, да. Олимпийский тип бассейн, ну, 50 на 25, 33 на 25, вот, плюс детский бассейн 10 на 6. Больше 300 чеченских богословов получили новые автомобили и финансовую помощь. Такой подарок сделал региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. ВаллахӀи, хьайн да реза вина кӀант ву-кх хьо. Ӏаш йигош. Новые святыни для нового города. В Ойсхаре открыли мечеть и школу хафизов. Ассаламу алейкум! Фонд Кадырова провёл крупную благотворительную акцию. Все семьи бойцов, погибших в СВО, получили по 100 тысяч рублей. Рамзан Ахматовична, цуьнан нанна Аймана Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла. Глава региона в начале недели провёл инспекцию по строящимся спортивным объектам. Он проверил ход возведения Республиканского центра спортивной борьбы, фехтовального комплекса, спорткомплекса с бассейнами и школы тенниса. Сопровождали Рамзана-Хаджи Кадырова министр Чеченской Республики по физической культуре, спорту и молодёжной политике Иса Ибрагимов и его первый заместитель Ахмат Кадыров. Подробнее далее в сюжете. Рамзан-Хаджи Кадыров вместе с министром Чеченской Республики по физической культуре, спорту и молодёжной политике Исой Ибрагимовым, а также его первым заместителем Ахматом Кадыровым начинает инспекцию со стройплощадки будущего Республиканского центра спортивной борьбы. Здесь будут созданы условия для проведения престижных соревнований, в том числе международных спортивных сборов. Гостиницу на 140 мест. А, прямо у Лаи? А, дора ю гостиницын комплекс, ю ши, цу кхин ши этаж хьалха ю шу. Площадь меньше. 14 тысяч. БархӀ бу. Восемь, да. Восемь ковров. ХӀара вип-зона ю. Чемпионат мира, Европы, дорогая ещё цигара. Другое ещё. Как раз таки. ХӀара вип-зона ю. Да, наша гостиница. ХӀара раздевалка, ну, шеф. Проверил глава региона и строительство универсального комплекса фехтования. Это единственный объект для тренировок и соревнований по этому виду спорта. Двухэтажное здание с площадью 6000 квадратных метров. Строительство планируется завершить к концу текущего года. Фехтование лист дога, котлован йоккхуш ю шуьга? Юльный. Котлован яккха юлина уже. Финансирование, да, марта, да, юлина. Хорошо. Фехтование. Фехтование. Комплекс, два зала. Хьажа фасад изменить хир. ХӀара основной ю, хӀара тренировочный ю. Шу ЭБК комплекс ю. Активными темпами идёт возведение универсального комплекса с бассейнами и школы тенниса. Здесь будет функционировать два бассейна для прыжков с трамплина и плавания и один детский. По завершении объекта здесь могут проводить крупные соревнования. Бассейный комплекс, теннисный комплекс, всё, это всё объект, ну, с опережением графика, да. Олимпийский тип бассейн, ну, 50 на 25, 33 на 25, вот, плюс детский бассейн 10 на 6. Так, а большой теннис, четыре крытых, четыре открытых корта. В завершении инспекционной поездки лидер субъекта побывал на стадионе имени Делимханова, где сейчас возводится западная трибуна площадью более 2500 квадратных метров. Она рассчитана на 3100 зрителей и будет оснащена дополнительными помещениями. Проект планируется сдать уже весной. Хава Айдамирова, Ибрагим Батаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. «Неделя». Глава республики также проверил ход работ на строительной площадке нового российского бренда гипермаркета строительных материалов «Стройкар-13». Инвестиционный проект уже находится на завершающей стадии. Подробнее в следующем материале. 10 тысяч квадратных метров. Новый гипермаркет строительных материалов «Стройкар-13» станет одним из крупнейших на юге страны. Кроме того, он будет первым в республике формата «Сделай это сам». Объект включает в себя торговый зал, два навеса, современный технологичный склад и два этажа офисных помещений. Кроме того, здесь будет парковка на 500 автомобилей и подсобные помещения. Двухсторонний въезд в объект. Парковочные места на 500 машин общие. Ша чохь на два раздела разделить берем. Складское помещение ещё и выставочный центр. Ага, или остаток стройка уже на окончании. Большая площадь объекта также позволит проводить здесь различные промышленные выставки и другие масштабные мероприятия, связанные с развитием экономики. Рядом есть гостиница и другие объекты, необходимые для приёма гостей. Инвестор, он строительный база, и я всё, ну, надо любое мероприятие, да, 10 тысяч квадратов, да, около полоса, да, любое мероприятие, ещё что, правительство, да, Минэкономики, да, любое, да, ну, выставка, да, гостиница, да, вот, парковочные места, что, короче, да, пока, да. Гипермаркет будет работать круглосуточно. С началом его функционирования республика получит 250 новых рабочих мест. И инвестиционно привлекательный в республику. Тут инвесторы вкладывают деньги. Туристический поток тоже вырос. На самом деле, вай по приросту туризма среди лидирующих субъектов России, думаю, море баца, вай дон, Грозный море, вай, как бы, вчера был море баца, и тем не менее к нам проявляют интерес, и потоки такие есть, в том числе по деловым направлениям. Объект ориентирован на профессионалов строительной отрасли, крупные строительные компании и индивидуальных лиц. Хава Айдамирова, Ибрагим Батаев при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя. Рамзан Хаджи Кадыров передал 309 автомобилей «Лада Гранта» представителям духовенства республики. Автотранспорт был приобретён на средства регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Также по решению президента фонда Аймани Кадыровой имамам населённых пунктов передали денежные премии. Подробнее в следующем сюжете. Во главе с муфтием Салахом Хаджи Межиевым богословы со всего региона идут на встречу с главой республики. Они восхваляют Всевышнего и благословляют пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Позже собравшиеся читают мавлид. В нём участвует и глава региона Рамзан Хаджи Кадыров. По завершении мавлида глава региона обратился к собравшимся с приятной новостью. Более 300 богословов получат новые автомобили. Все они приобретены за счёт средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Со словами благодарности к главе республики обратился муфтий Салах Хаджи Межиев. Он отметил, что региональный общественный фонд регулярно оказывает помощь и поддержку религиозным деятелям. Дала диканца бекхам бойла хьуна тахана. Оха езачу хенан чохь хӀара нах яруш, цхьацца ярташкахь, цхьана нахана хьалха а бийлаш, бусалба дин йоккхуш белгалонех ду рузба дӀахӀоттар. Рузба а дойтуш, нехан зуда ялор, яхар, стаг дӀаволлар, маслахьат, нехан хьашт кхочушдеш, ярташкахь имамаш болуш, Дала шен къинхетамца иштта цхьана хӀуманна билгал а бина, хьалхабевлла лелаш нах бу ярш. Яра нах ахьа юккъера къаста а бина, хӀокху нехан хьашт кхочушдеш, тахана хӀокху нахана, хӀокху имамашна, духовенство эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча. Массарна а машенаш яла волу, ахера дог хьаста а волу аьлла, ахьа бина бохуш болу хаам, иза тхан дегнаш даккхийде дина Ӏаш дац, хӀунда аьлча яра боккха болх бу. Яра вай историяхь, вай тарихехь хилла хӀума а дац. Муфтий региона подчеркивает, помощь религии — это часть пути, который завещал первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат Хаджи Кадыров. Да, аьлла цо, Элчано, алейхиссалату вассалам. И да хьуна реза хилар, веза хилла волу Дела хьуна реза хилар ду аьлла. Валлахи, хьайн да реза вина кӀант ву хьо. Цхьа а шеко йоцуш. Тахана хьуна ахь лелош долчу хӀуманах хьайн да реза волу некъ, Хьайн да реза хилла болу некъ, хьайн дас арабаьккхина болу некъ Дала гӀазот къобалдойла, Дала даржехь лакха а воккхийла иза. Кхин йоккха сийлалле кхаччалц яц-кх тахана оцу хьайн ден деззарг дина, цо сатеснарг дина, цо арадаьккхинарг дина, чекх а баьккхина, яра хаза хилла болуш болу некъ тахана лакхарчу тӀегӀан тӀе хьабахьаш ву хьо. Хьайн да реза вина дика кӀант ву-кх хьо, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Богословы поблагодарили главу региона за новый транспорт. Муфтис дон, дов да суна дон, шуьга хьажа ца хьаьжча дон. Дон, сайн дов ца дайтархьама дон. Эх, дон, кхин етташ волу дон, да, мула. Реза хир ву вайн муфти, да, мула. Шен дика ло. Йо, йо, возле ло, дон. Позже на новом транспорте богословы отправились к зданию Духовного управления мусульман республики. Там их ожидал ещё один подарок. В ходе совещания всем имамам населённых пунктов передали денежные премии от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Аса имамалла леладан Роьшни чохь хӀокху шарахь 30 шо хан ю. Ткъа тахана тхо паччахьо кхайкхина хьадалийна дара, иштта ша волу имам. ХӀора имамана машен елла, иштта дуй хьуна, ахчанца совгӀат елла. Суна дуй хьуна, вай паччахьна дуй хьуна, Дела реза хуьлда Дала, Дала дукха войла. Дала вочу балхах ларвойла, Дала Ӏалашвойла, Дала сагӀа йойла шуна. Фонд регулярно оказывает помощь Духовному управлению мусульман. Так, в конце декабря прошлого года благотворительная организация также выделила для имамов и кадиев 25 служебных автомобилей. Шамиль Эрсанбиев, Диана Хармуш, Юсуп Эжиев, Аслан Вискаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. «Неделя». В городе Ойсхар открыли новую мечеть на 3000 человек. Святыня названа в честь Марьям Делимхановой. Также на территории комплекса состоялось открытие школы хафизов имени известного чеченского эвлия, духовного лидера шейха Ташу-Хаджи Саясановского. Почётным гостем торжественного мероприятия стал глава региона. Подробнее в следующем сюжете. Ещё одна мечеть украсила город Ойсхара. На церемонии открытия святыни собрались общественные, политические и религиозные деятели. С приветственным словом выступил председатель Совета алимов Республики СКФО Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров. Дала шен Къуръан чохь боху, массо а халонах хӀоьттина аьтто ю аьлла. Ма ю хӀара аьтто. Ма бакъ хилла хӀоьтти Делан дош. ХӀинцца олу ас генахь хан и йоцу дела, цхьа а маьждиг нохчийн, гӀалгӀайн чохь доцуш йолу хан хӀинцца ю-кх вайна. Хьовсал тахана долчу хьоле. Алхьамдулиллах. Сумма алхьамдулиллах. Оцу Далла хастам бина, шукур дина вай ца довллал, динна паргӀато яьлла-кх вайна. Дахарехь паргӀато яьлла-кх вайна, селхана махках даьллехь. Даиманна а аьлла, дӀадахийта долуш долу вай. Алхьамдулиллах, Дала кхуьнан гӀо а дина, вайн къомах къинхетам а бина, бусалба динна паргӀато а, дахаран паргӀато а дерриге а дӀахӀоьттина. Муфтий республики Салах-Хаджи Межиев поблагодарил главу региона за строительство новых религиозных объектов и рассказал о высокой награде, обещанной Всевышним за возведение мечетей. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза стигала ваьккхина де ду, сийсара стигала ваьккхина буьйса, тахана 27-гӀа де ду. Оцу веза хилла волчу Дала, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дог хьаьстина, цунна дог доьхначу хенахь, цунна дог хьаьстина, цхьана а коьрта бӀаьргашна ца гина долу хӀума, сийлахь йолчу хьазрате а вигина, оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и баккхий белхаш а гойтина, вай деш долуш долу пхи ламаз вайна тӀедиллина де ду тахана. Боккхачу балхехь ду вай. Оха дезачу дийнахь, массо а заман чохь ша ма-хьастара, бусалбанехан дог хьостуш, бусалбанехан дегнаш даккхий дедеш, бусалбанехан массо а агӀор динца аьтто беш, вай мехкадас, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас хӀара беркате болх тахана дӀахӀотто бу-кх. Дала диканца бекхам бойла. Новая мечеть названа в честь матери депутата Государственной Думы Адама Делимханова. В своём выступлении глава региона отметил, что Марьям Делимханова воспитала достойных сыновей, двое из которых имеют звание Героя России. Дала дехьа беркате войла, ваша къамелехь оха комендант алара Марьямех догӀна. И хӀунда алара хьуна аьлча, зама йоьхна яра, улле волуш накъост вацара, тхан тхайнаш улле бовла а баьхьаш бацара, бакъдерг дӀа аьлча. Со догӀна, Адам волчу Адамца тхойшинна кхин вевзаш вацара, амма хьан структурашкахь ву аьлла, цига дон вахча накъост хир вара дон аьлла, хӀокхеран неӀарна тӀе ваханера со, хӀара хӀокху некъа тӀехь накъост веза, тӀаккха аша ву аьлла. Цул тӀаьхьа Марем, Дала декъал йойла, Дала ялсамани йойла, хьала а веана, Ахьмад-Хьаьжа хӀунда деана хаьлча, шен виъ кӀант Делан дуьхьа хьуна велла ша дон. Нагахь санна иша хьуна хьалхарниг санна лийр бацахь, ша баьхьна накъа хьарам бийцахь шуна санна аьлла. Иштта и шен виъ кӀант дон дӀа а велла, дӀаяханера, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа вашас дон цунах дон, хьо комендант ю тхан аьлла дон, иштта оха комендант алара цунна. Цунна цӀе Марем юй дон, тӀаьхьа бен хиъна дац оха комендант боху. И тайпа тӀаьхьа да воцуш, кхиъна болуш ша хала доьзал уьш шен махкана, шен къоман Делан дуьхьа дӀа а белла, дӀайоьдуш йолу нана вай олу дон, къонах санна ю аьлла, къонах санна-м хир яц, делахь а къонахой дон, ларъяхь, и зуда хилар бахьана долуш, делахь а дон, къонахоша дон, деш дерг шегара даьлла дон, зуда ю и дас. Ткъа цундела иштта хӀокху Найберахь хӀара меттиг дон, хӀокхахь винзавод яра хьалха. ХӀара винзавод дӀаяьккхинчул тӀаьхьа Ичкери йолчун дуьйна дӀа дон, хӀара меттиг йохкийта бохуш, тӀаьхьабевллера дуккха нах бара. Хьавеана глава района, юьртда верг, мел верг хӀокхахь меттиг йоьхкуш дуккха ахча хир дара бохуш. Аса меттиг йохка ца йохкуьйтуш, цхьана Делан къинхетамца ларъяр бахьана долуш, тахана вайна хӀокхахь дагахь Къуръан Ӏамош меттиг, тӀаккха хаза сурт долуш хаза маьждиг дӀанисдина Дала дон, вай хьега ма дойла, шен къинхетамах, шен комаьршонах Дала дон, вай лелош дерг баккъалла Делан дуьхьа хилийта вайла, Дела шен дуьхьа доцчунна гена дохийла вай. Суна Делан дуьхьа Мареман нийят дон цӀена хилар бахьана долуш, тахана ахь хьалаьцча цхьана а доьзалехь дон, кхоъ генерал, шиъ герой волуш дон, цкъа а вай нохчийн исторехь хилла дац, дӀаяхана пачхьалкхашкахь дон дуьйцур хезна дац. Депутат Госдумы Адам Делимханов выразил благодарность за открытие мечети в честь своей матери. ХӀара ша дерриг беркат, хӀара ша дерриг нохчийн къоман хилла болу дика болх Ахьмад-Хьаьжин бахьана долуш, Делан къинхетамца тахана нийса некъ хилар бахьана долуш, Делан динций, пайхамаран суннатций, Делан салам хуьлда цунна, шариӀат, тӀарикъат, массо а вай эвлаяийн некъ ларбарца тахана вайна хуьлуш болу дика белхаш бу хӀорш. ХӀара дика белхаш вайна хир бацара. Бакъдош дӀа а аьлла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, вай къам цхьаьна а тоьхна, вай тахана цхьа барт болуш дӀахӀиттина ца хилча. Новая мечеть имени Марьям Делимхановой сможет вместить около 3000 верующих. Святыню украшают четыре минарета высотой почти 40 метров. Она была построена за счёт средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Территория комплекса, на которой расположены религиозные объекты, составляет более 16 тысяч квадратных метров. Помимо мечети здесь также построена школа хафизов, в которой смогут обучаться около 80 человек. Для учащихся здесь созданы все условия для комфортного проживания, обучения и досуга. Учащиеся школы хафизов имени шейха Ташу-Хаджи Саясановского выстроились в ряды, встречая почётного гостя, главу региона Рамзана-Хаджи Кадырова. Ассаламу алейкум! Ва алейкум ассалам, я Къуръан! Сила! Сила! Такбир! Аллаху акбар! Ай, машаллах! Глава региона пообщался с мутаалимами и высоко оценил проделанную работу. И сурт дӀагайдина, валлахӀи, ялсамане беза ма дара. Ша Рамзан, доцца ву ша чу вахийта. Хьо ялар ма дара, ялсамане беза дигира. Также Рамзану-Хаджи Кадырову и начальнику отдела обеспечения охраны главы региона Адаму Кадырову передали ценные подарки. Сиза патармшин воххила, воккхачу хьажи упханах яьккхина цхьа дичка, и туркх Ӏасия, хьо юьртахь. Аха боккха стаг вара и суна дагахь, цуьнгахь яра и. Иштта цуьнгара йоьхуш тхан да велира, Дала гечдойла, цо шен беркатан ца лору-кх, иштта цо ас лур яцара. ТӀаккха иштта аьллера ас, иштта воккхачу хьажин цӀарах, иштта хьожур хилча, иштта дӀай-схьа аьлла, хьахийнера ас. ХӀан-хӀа аьлла, иштта лаьтташ йолуш Сийсара, Схьа а еана, хӀара схьаелла вайга. МашаАллах. Воккхачу хьаьжин упханах лаьттина дечиг ю иза. МашаАллах. МашаАллах. Воккхачу хьаьжас схьаелла элира ас. ТӀаккха хӀара шаьлта воккхачу хьаьжин цӀарах воккхачу хьаьжин хилла ю аьлла, шен кехаташ массо а ю аьлла, иштта схьаеана ю. Иштта тӀаккха тӀехь шен яздина цӀе а йолуш. МашаАллах. Хьалам кхин цхьа шиъ йийр шолгӀа. Сиси дийр. Хьалам тапча йо, воккха хьаьжин. Хьалал. Шен хилла билгало йолуш. Байсангур цӀарах иштта куратор хилча. Иштта Байсангур цӀарах йолу тапча цунна. Иштта совгӀатана елла аьлла. КӀохцал долуш лаьтташ, ира долу олуш ду вай дайкица. Байсангур цӀарах йолу тапча хьуна совгӀатана хьо. Байсангур, тӀаккха батальонан куратор, хьуна совгӀатана елла леха тхуна. История. Йоккха истори до. Дала диканца бекхам бойла шуна. Шуна къамелца шуна баркалла бахьалур дац, Дала бекхам бийр бу-кх шуна. Дала могушаллехь, ийманехь, беркатехь, ризкъанехь Дала дукха вахавойла-кх хьо. Амин. В завершении мероприятия собравшиеся прочитали мавлид. Диана Хармуш, Юсуп Эжиев, Ибрагим Батаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Неделя». Также в городе Ойсхара прошла масштабная благотворительная акция. Свыше 16,5 тысяч семей получили продуктовые наборы от регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Акция приурочена к священной ночи Аль-Исра валь-Мирадж. Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа хьадохьуш баьхкина. ТӀаккха и сагӀа дӀадекъа хӀора хӀусаме гӀийла мискачу нахана сагӀа дӀакхачор долуш ду. ТӀаккха Дела реза хила лераме паччахьна, тӀаккха Аймани Несиевна, Дала диканца бекхам бойла. Продукты доставили прямо на дом. В республике такого рода акции проходят регулярно. Жители города отметили это и выразили свою благодарность за оказываемую помощь. Тахана сагӀина яийтина хӀара хӀумаш ю вай Ахьмад-Хьаьжин фондера. Дала сагӀа йойла, везан Дела, Дала къобалдина сагӀа дойла. Иштта паччахь волуш вай дика ду. Ӏуьйранна хаза сагӀа ду доккхуш, Дала къобалдойла, везан Дела. Дела реза хила, массо а миска нахана хаза гӀо деш бохуш, даккхий сагӀанаш дохуш бу, Дала къобалдина сагӀа хилийтойла, везан Дела, елла хӀуманаш. Дала вай махкана тӀера сагӀа дойла хӀара. ХӀокху дуьнен чу массо а меттехь болу бусалба нахана тӀе болу бала дӀа а айба сагӀа дойла хӀара. Оцу фонда Дала къобалдойла. В доме главы Чеченской Республики прошли религиозные обряды зикр и мавлид. Рамзан-Хаджи Кадыров пригласил к себе известных богословов и мюридов шейха Илсхани, да будет возвышена его святость. Они вместе прочитали молитву, сделали дуа за мусульманскую умму и просили у Всевышнего мира и благодати. Также верующие в своих дуа просили защиты для мусульман Палестины, наказания израильских притеснителей и поддержки для чеченских бойцов, защищающих интересы России в зоне проведения специальной военной операции. Также в мечетях Чеченской Республики прошли религиозные обряды зикр, мавлиды, проповеди в честь ночи перенесения в Иерусалим и вознесения пророка, мир ему и благословение Аллаха. Это великое чудо, которое Всевышний даровал только Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха. Всевышний предписал мусульманам пятикратную молитву. Также показал пророку Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, величайшие чудеса и знамения своего могущества. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даккхий Ӏаламаташ цунна гойтина, ялсаманенаш, ялсамани чуьра ниӀматаш, цхьана а коьрта бӀаьргашна ца гина долуш долу баккхий белхаш цунна гойтина буьйса ю. Вай деш долуш долу пхи ламаз Дала вайна тӀедиллина йолуш йолу буьйса ю. Дала шен къинхетам тӀебелхош, тӀебелхийна буьйса ю. Веза хила волуш Дала беркат дахьа шена хийлера буьйса тӀе мел йохуш йолу зама. И буьйса лерина вай тахана Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан цӀарах долчу Нохчийчоьнан дог аьлла оха маьждиг чу вовшах а кхетта, кху чу хаза йоккха мажлис а хили, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан стигала ваккхар а, цуьнан сифаташ, цуьнан гӀиллакхаш а дуьйцуш, Делан элча а хестош, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле дуьӀа а деш, бусалба нах дуккха а районашкара хьа а баьхкина, хаза йоккха мажлис а хили, вай паччахь, вай къам, вай дерриш Деле дехуш, хаза беркате болх хили, иштта кхечу районный центрашкахь а, маьждигашкахь а мажлисаш, дӀайоьлхуш мажлисаш ю, мажлисаш а хилла. Веза хилла волчу Дала вай паччахь, вай къам, вай дерриш а Ӏалаш а деш, беркат дахьаш шена хийла кхера буьйса а, тӀе мел йогӀуш йолу зама а. Семьи чеченских бойцов, погибших в ходе СВО, получили финансовую помощь в размере 100 тысяч рублей от регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Благотворительная акция приурочена к ночи Аль-Исра валь-Мирадж. Рамзан Ахматовична, цуьнан нанна Айманна Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла ала дукха сон. Церан дегнаш ма лозуьйту вай берехь. Нехан бераш дан ма дац хӀинца. Шех-шен гӀо до оьшучу хӀуманна, массо а хӀуманна хьовсуш бу гӀо до. Дала сагӀа дойла Аймане, цуьнан кӀанта. СагӀа дойла. Амин. Дела реза хуьлда. Цу Рамзанна а, шуна а. Амин. Амин. Дала дика дойла. Гечдойла массарна. Дала къобал сагӀа дойла, веза Дела. Дала шен дуьхьа лорийла. Цигара вайн кӀентий могуш-маьрша тӀеберзабойла, веза Дела. Амин. Дала Ӏалашбойла уьш. В селении Виноградное состоялась закладка капсулы под строительство новой мечети. В торжественном мероприятии приняли участие советник главы региона, муфти республики Салах-Хаджи Межиев, богословы, а также старейшины и жители села. Муфти региона поздравил присутствующих с важным событием. Дала мукъалахь, кхузахь хаза маьждиг дӀа а хӀуттур ду, и Делан хӀусам жовхӀар ду иза. И Делан хӀусам шен тӀелаьцна йолу меттиг къемат де хӀуттучу хенахь, кхечу меттигашца латтанаш шордечу хенахь шорйийр йолуш яц, шарйийр йолуш яц. ТӀаккха и меттиг даимана а маьждиг долуш лаьтташ ю. Цундела тахана вай къамел дӀадолош вай ма-аллара, Делан къинхетам тӀебелхочу меттехь лаьтташ ду-кх вай. Новая мечеть сможет вместить около 1000 верующих. Все расходы на её строительство взял на себя региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Завершить возведение святыни планируется до конца этого года. Цул йоккха совгӀат воккха юьртана хир а дац, хилла а дац, хир ду аьлла меттиг бац хӀинца хӀара, Ахьмад-Хьаьжин Дала гӀазот къобалдойла, цунна некъахь лелаш цунна, вай паччахь, сийлахь паччахь Рамзан лелаш хӀуманаш ду хӀорш дуьйна, Дела реза хуьлийла цунна дуьйна. Шу массара а хӀара гӀуллакх лаьцна лелаш болчарна Дела реза хуьлийла аьлла луур дара суна. В Грозном дали старт строительству нового медресе для слепых и слабовидящих. Здание будет рассчитано на 60 учащихся. В нём будут созданы все условия для комфортного обучения. В торжественной церемонии принял участие советник главы Чеченской Республики муфтий Салах-Хаджи Межиев, мэр города Грозного Хасмагомед Кадыров, а также будущие мутаалимы. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цунна некъ къобалбина хьаэцна хилар, Дала и хаьржина хилар, Дала и лакхаваьккхина хилар, Дала шена гергахь, цунна шеца долуш долу гергарло муха ду хьагойтуш белхаш бу и вайна хьагуш берш. Яра Делаца долу гергарло ду шуна, цхьа а шеко йоцуша, Делан дуьхьа цо арадаьккхина долуш долу ниятти, арабаьккхина болуш болу некъи, яра Дала къобалдина ца хилча, хила йиш йолуш болх бац. Оцунах олу къобал хилар билгало олий. Веза хилла волчу Дала вайн дина долуш долу дика дӀа ма доккхийла, Дала совдохийла вай, эша ма дойла вай. Веза хилла волчу Дала беркате йойла я хьуьжар, тӀаьхьа тӀеэш йолу хьуьжар, я меттигаш Дала беркате йойла. Къамел хьегаш волчунна Дала ял лойла, Дала шена тӀе аманат а диллина, и аманат кхочушдан иман, тавфикъ лойла. Полгода назад недалеко от места строительства также состоялось открытие первого медресе для слепых и слабовидящих, которое возведено региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Кхетта малх санна, тхан дегнаш чу чӀогӀа хазахетарца цхьа хаза кхаъ кхаьчнера тхуна, алхьамдулиллахӀ, оцу Далла хастам боху. Тахана юха тхуна генара хьадогӀучарна Ӏан меттиг, массо а агӀор условиш еш, тхуна дахар дахкарца хало ю ма хаьънехь и хабар, вай мехкан нана Айманис, Дала диканца бекхам бойла цуьнан, тӀаккха вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла, Дала диканца бекхам бойла царна, и хабар шайга дӀа ма кхаьччехь, тахана чӀогӀа хаза кхаъца, хӀара кхетта малх болуш, хӀара къегина долу де санна, цхьа хаза кхаъ кхачийна тхуна. ТӀаккха хӀокху хӀара хьуьжар я йолош ю, хӀара болх вовшахтухуш баьлча, чӀогӀа хазахетарца даккхийдеш ду тхо. Оха массара а, вай махкахь болу бӀаьрзечу нехан цӀарах диканца Дала бекхам бойла царна. В Духовном управлении мусульман Чеченской Республики прошло совещание с богословами региона. Основная тема собрания — предстоящие выборы президента страны. Советник главы региона, муфтий республики Салах-Хаджи Межиев призвал представителей духовенства внести посильный вклад в информирование граждан о важности участия в них. Также он отметил, что перед мусульманами стоит важная задача — защита национальных интересов нашей страны. Вай бусулба нах тахана 30 миллион бусулба саг ву Россия Ӏаш, 30 миллион бусулба саг ву. Ислам дин российский государствохь уважаемая религия аьлла, закон царна чӀагӀдина ду. Къуръан закон царна чӀагӀдина ду, сий долуш йолу писание ю, иза обсуждать ма е, цунна тӀе хӀете-вете ма кховда. Къуръан тӀе кховдуш волуш волу саг бен дац, я хӀума европейский боьхачу оцу иблиси государствашкахь вайна го, тӀемера а бетташ, дага а даш, гондахь полици а хӀуттий, и ца дагадайта гӀерта берш лийца а луьйш, цара шайн шайтӀаналла цара дӀахоьхьуш. Амма оха российский государствехь Къуръан законо лардеш ду. Къуръан-м АллахӀо ша лардеш ду, лардийр долуш ду, чекхдаьлла дуй. Делахь ма доккха хӀума ду-кх и. Далла доссийна долуш долу Къуръан хӀокху со вехачу пачхьалкхе чохь законца ларде боху-кх. И закон юкъе даьккхинарг президент Путин ву. В Грозном состоялась ещё одна встреча, посвящённая предстоящим выборам президента страны. В ней приняли участие руководитель администрации главы и правительства Чеченской Республики Галас Таймасханов, его первый заместитель Хадижат Кадырова, директор департамента по взаимодействию с религиозными и общественными организациями Аслан Абдуллаев, министр Чеченской Республики по физической культуре, спорту и молодёжной политике Иса Ибрагимов и представители некоммерческих организаций республики. Галас Таймасханов отметил важность предстоящего события и необходимость участия в выборах. Выборшкахь вай дика дакъа а лаьцна, шаьш дакъа а лаьцна, арабовла ирш болу нах ара а бовлийтина, уьш хӀо Ӏедало беш болу болх, вай дӀахӀоттийна долу дика хьал эцу нахе дӀакхачо дезаш ду. ДӀакхачийна эцу нахе хьан дуьло арадовла, со ца вахчий кхечара тосур бара кхаж аьлла доцуш, хӀан, со ваха а вахана, ас кхаж тосур бу, и ша кхаж тесча хӀо хӀуттуш долу хьол ша декъашхо вуй, и кхето везаш ву-кх вай. И кхета а вина, хьан доло, ахь кхаж тесча бен хӀара Ӏедал хир дац, ахь кхаж тесча бен хӀара Ӏедал хи дӀа развитие хир яц. Первый заместитель руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики Хадижат Кадырова также отметила важность участия в выборах. Сегодня у нас состоялась встреча с НКО республики в рамках избирательной кампании. По инициативе общественной организации состоялась встреча с представителями НКО и молодёжных организаций, где мы обсудили участие в предстоящих выборах президента Российской Федерации. Призвали принять активное участие сами организации, население в выборах президента и более активно проводить разъяснительные мероприятия среди населения. В Грозном провели встречу с представителями азербайджанской диаспоры. Главная тема — мониторинг общественно-политической и этнической ситуации в регионе, а также разъяснение о необходимости проведения специальной военной операции по денацификации и демилитаризации Украины. Также обсуждались вопросы взаимодействия и сотрудничества. Основная задача стоит в сохранении национального наследия, родного языка и развития культуры каждой автономии, отметили на встрече. Уже на стадии создания автономии палестинцев, вынужденно переселившихся в нашу республику. Скоро будем создавать ещё автономию китайцев, живущих в нашей республике. То есть основная задача нашего министерства — это, безусловно, заботиться о самочувствии всех народов, наций и этнических групп нашей многонациональной, подчёркиваю, поликонфессиональной республики. Такая же встреча прошла в Министерстве имущественных и земельных отношений. Сотрудникам ведомства разъяснили причины проведения специальной военной операции. Как справедливо отметил президент нашей страны, верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин, специальная военная операция — это один из инструментов завершения войны, которую на протяжении нескольких лет Украина и коллективный Запад с подачи Соединённых Штатов Америки ведут на Украине. На этом у меня всё. Увидимся ровно через неделю. Ӏадика йойла.